Nyang meurumpok 2/3. Nyang meurumpok 2/3, lhée boh golongan ureuëng inong. Nyang peutama golongan aneuk inong sulbi. Dumna jumlah jih dua droe watée. Ka. Hana ikeubah aneuk agam. Nyang na aneuk inong tok. Dua watée. 2/3. Keulompok nyang keudua, cucoe inong bak aneuk agam. Ha, nyan pih jumlah jih dua watée. Nyan pih lé si maté hana ikeubah cucoe agam. Ya. Nyang keulhée, golongan nyang keulhée, saudara inong. Jumlah ureuëng jih dua watée. Nyang meurumpok 2/3. Nyan pih lé si maté hana ikeubah saudara agam. Ya, ban. Meunyoe na, meunyoe bak masalah aneuk inong sulbi lé si maté na ikeubah aneuk agam sulbi, nyan ka beulaku lidzakari mislu hadzil unsayain. Meunan cit bak cucoe inong bak aneuk agam, lé si maté na ikeubah cucoe agam bak aneuk agam, juga beulaku lidzakari mislu hadzil unsayain. Jadi gadôh kadar 2/3 nyoe gadôh. Ya, meunan cit bak syedara inong. Bila lé si maté na ikeubah syedara agam, nyan pih beulaku lidzakari mislu hadzil unsayain. Ya, meunan. Ya, ka. Ka dua droe nyang meurumpok 1/3. Nyang peutama keu mak deungon syarat lhée boh bunoe. Lé si maté hana ikeubah aneuk sulbi, lé si maté hana ikeubah cucoe bak aneuk agam, lé si maté hana ikeubah berbilang saudara. Ha, nyang keudua, nyang cok 1/3, syedara inong saboh mak. Bila na dua watée. Ha, ka. Wa qad yufradu tsulusu lil jaddi ma'al ikhwati kama sayati. Kadang-kadang difardukan akan 1/3 bagi jaddi, bagi kakek. Kakek. Nèk agam rot yah. Ha, jadi. Kadang-kadang difardukan akan 1/3 bagi nèk agam rot yah. Hal dianya nèk agam itu bersama saudara. Seperti ma nyang akan datang ayah ma bak pasal nyanék. Seperti ma akan datang ayah ma fi faslihi, bak pasal nyanék. Nèk na pathai droe, saboh sidroe geupathai keudéh ukeue. Ya, bah. Ya, ka. Artinya, nèk maté na ikeubah nèk agam, nèk rot yah, dan na ikeubah saudara, na ikeubah saudara, nyang inti saudara agam. Ha, ka. Nyan lhèe macam lé nèk. Salah satu dari lhèe, ya. Salah satu dari lhèe, ya. Tuwah tajok nyang le keu nèk. Taroh lhèe macam nyan, toh macam nyang le keu nèk, nyan tuwah jok. Sabab meunyoe hana nèk, hana geutanyoe. Ya, ya, meunan. Ha, adakala langsung tafardu 1/3 keu nèk, meunyoe nyan menguntungkan keu nèk, atau dengan cara mukasamah, bagi sama ngon saudara, meunyoe nyan nyang menguntungkan keu nèk, atau dengan cara asabah. Sisa, ma. Sisa lé cok lé saudara. Meunyoe ngon cara asabah nyang menguntungkan keu nèk. Ya, malah. Jadi salah satu dari lhèe macam. Jadi, nyang teuntèe meurumpok 1/3 dua droe. Pertama mak, nyang keudua saudara saboh mak, meunyoe na 'et dua watèe. Sedangkan keu nèk, nyan kadang-kadang. Ya. Ka, was-sudusu. Sudusu seperenam. Fardu sab'ati abin wa jaddin li mayyitiha, li mayyitihima waladun au waladu ibnin. Ya, bah. Inoe li mayyitiha meutuléh. Ada buah. Cukup tajam iketik. Nyoe kitab nyoe cukup tajam iketik. Keutat meukarat nak meukat. Ya, dah cukup jai silap dum. Pendek ketik. Ha, cukup jai silap. Dan lheueh ketik pih hana seleksi kembali. Nah, bah. Lheueh ketik periksa lom jih. Pat na keliru-keliru ubah. Nyoe hana. Hana ya keudeh u keudè ju. Ya, bangkai. Ya, kok jai. Meujan-jan lhèe baréh luwah taceue. Ya. Hah? Oh, nyoe pakon teuh bloe. Pakon teuh bloe. Oh, murah. Oh, nyang keu jih hanjeuet mita ata murah jih. Hanjeuet mita ata murah, teuntang hana göt meunyoe murah jih. Ya, nyoe meunyoe murah teuntang hana göt. Ha. Nyoe lôn peugah cerita saboh. Lôn woe blang. Hai gampông. Uroe jih. Mantong muda-muda, mantong remaja. Galak lôn duek-duek ngon ureueng tuha lôn. Meulasah teungoh peugöt gampông. Bak lôn rapat untuk putuskan padum koh. Lôn woe blang lôn duek bak katé, na ureueng tuha sidroe. Geukheun bak lôn. Nyoe bèk peugah-peugah bak gob beuh. Nyan meulasah geutanyoe han lheueh. Pakon Teungku? Eungkoh murah that. Eungkoh murah that. Mampu tapeugah lé mak ka meunan hase rapat geukheun. Biet han lheueh. Han teungoh ka iplueng tukang pandai lheueh. Ya, ba. Nyoe lagèe nyan, meutamurah biet jih keubuet. Ya, mau. Moka. Was-sudusu. Bermula seperenam. Itu fardu sab'atin. Bahagian bagi tujuh orang. Nah, seperenam itu bahagian bagi tujuh orang. Toh tujuh. Abin. Yang pertama, ayah. Yang kedua, jaddin, ayah-ayah. Yang li mayyitiha, li mayyitihima, bagi mayit keduanya, ayah dan nek, itu na aneuk atau na cucoe bak na agam. Bagi manyét ayah, aneuk geuh nyang jeuet keu manyét di ayah. Bagi manyét nyan nek, cucoe geuh nyang jeuet keu manyét di nek. Ka meunan? Nyan, bah. Nyang cok seupeuenam. Nyang peutama, ayah. Meunyoe bagi aneuk geuh nyang meuninggai itu, hana jikeubah aneuk, hana jikeubah cucoe bak aneuk agam. Nyang keudua, nyang cok seupeuenam, nek, ayah-ayah. Meunyoe bagi cucoe geuh nyang meuninggai lé nek nyan, hana jikeubah aneuk dan hana jikeubah cucoe bak aneuk agam. Hana jikeubah aneuk, aneuk agam hana, aneuk inong hana, walad. Hana jikeubah cucoe bak aneuk agam, cucoe agam hana, cucoe inong hana. Ya, mak. Ya, mak. Na ka? Na aneuk. Ha, na aneuk. Na aneuk. Jadi lé ayah seupeuenam. Meunyoe lé aneuk geuh nyang meuninggai na jikeubah aneuk atau cucoe bak aneuk agam. Lé nek seupeuenam. Meunyoe lé cucoe geuh nyang meuninggai na jikeubah aneuk atau na aneuk bak aneuk agam. Ya, ka beutôi. Ka. Mamé keubah aneuk inong bak gri? Lé si maté nyang na keubah aneuk inong. Dua kali. Lheueh seupôt nam na asabah lom deuek. Nah, dua kali. Ya, mah hana cocok asabah deuek. Dua kali. Nah, mah. Seupôt nam, seupôt nam. Untuk lé si maté. Ma pih mantong, ayah mantong. Seupôt nam, seupôt nam. Ya, ma. Sisa keu ayah, teuma asabah. Ya. Sabab hana aneuk agam. Sabab hana aneuk agam. Nyan teukeudi meunyoe hana aneuk agam. Meunyoe na aneuk agam ka. Meunyoe na aneuk agam, keu mak seupôt nam, teutap seupôt nam, keu ayah teutap seupôt nam, keu aneuk asabah. Asabah. Meunyoe agam mandum aneuk, ka agam mandum, meunyoe na agam inong, lidzakari mislu hadzil unsayain. Ya, bah. Qala, berfirman ia Allah Ta'ala, "Wa li abawaihi li kulli wahidin minhumas sudusu mimma tarak." Nah. Abawaini. Wa li abawaini. Oh, inoe na dua macam. Abawainihi. Nahi. Abawaihi. Boh ci kalon lam Quran, nyoe ayat Quran, ci kalon. Ya. Nyan bak HP, bak HP. Ha, na uduk ci kalon. Alah. Alah. Inoe ka bagah. Meutuléh, kiban tuléh. Abawaihi. Ka. Wa li abawaihi, sabit bagi ibu bapaknya si maté. Wa li abawaihi. Sabit bagi ibu bapaknya si maté. Toh bagi ibu bapak. Bagi sidroe-droe. Li kulli wahidin minhuma, bagi sidroe-droe dari keduanya ibu bapak, itu seperenam daripada ma yang ditinggai oleh dia si maté. Nyan bah. Kamoe? Teuma nyoe peue? Nyoe keu dali keu ayah ilée. Nyoe ayat nyoe keu dali, geuba dali keu ayah ilée, matan kitab ayah. Oh, keu kakek geuh lom, keu ma geuh lom. Lam matan kitab ayah. Ha, seperenam fardu abin. Bahagian keu ayah. Teuh dali, nyoe ayat. Ya, wa li abawaihi, sabit bagi ibu bapaknya si maté. Toh bagi ibu bapak, bagi sidroe-droe. Itu seperenam. Nah, nyoe dali keu ayah ilée. Ya, in kana lahu walad. Jika ada baginya si mati itu walad. Nyoe peue? In kana lahu walad putra. Peue mantong lôn lam ayat Quran? Hah? Nyoe hinoe. Hah? Nyang keu hinoe tuléh u luwa biet. U luwa ayat Quran. Ya, ban. In kana waladun. Wa li abawaihi likulli wahidin minhumas sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Ya, meunan. Syarat keu ayah seupeuenam, keu ma seupeuenam. Jika ada bagi si mati itu walad, baik walad agam atau walad inong. Ya, bang. Ipat lam batang kitab li maiti unoe. Sabab bagi mayetnya ayah itu na aneuk atau na cucoe bak aneuk agam. Mayet ayah aneuk geuh, aneuk nyang maté. Ha, di aneuk nyang maté, na keubah aneuk jih, atau na keubah cucoe bak aneuk agam. Nyan keu ayah, keu ayah si maté. Ka meunan? Lé aneuk si maté, kon nek jih kheun. Ka seupeuenam. Wa ulhiqa bihi waladul ibni, dan dihubungkan dengannya walad sulbi. Dihubungkan dengannya aneuk sulbi akan aneuk bak aneuk agam. Nah, waladul ibni. Alah nyan wa qisal jaddu, dikiahkan akan jaddu, akan nek ateueh ayah pada saat hana ayah. Nah, berarti tu, ha? Lam ayat hana jaddu. Nyang na abawaihi, ibu bapak. Ya, ma. Buat. Oh, meunan. Nah. Abawaihi. Hotel. Pai teubiet mana ma? Abawaihi bagi bapak-bapaknya. Ya ke? Ya. Ha. Ya. Jadi dua boh nyang saban martabat. Dua boh nyang saban martabat, watée geupeuneuk tasniah, nyan geupeutasniah ata martabat rayeuk. Dua boh nyang santeuk martabat. Hai ayah ngon ma, bagi tanyoe aneuk ka santeuk teuh. Bagi tanyoe aneuk. Ya, watée geuneuk peutasniah, geucok, geupeutasniah ata nyang rayeuk. Ya, ban. Lagée contoh, mata uroe ngon buleuen. Watée geupeutasniah qamaraini. Mata uroe buleuen. Ya, meunan. Qamaraini. Lagée Maghrib ngon Isya. Isyaaini. Tidak sinyai. Ya. Ka. Nyan abun deungon hana wasitah. Abun deungon hana wasitah, man waladaka. Jadi, meunyoe bak keudeh bak waridah, na istilah abun man waladaka, au man walada ma waladaka. Abun wasitah. Ka. Wa ummin, nyang keulhèe, tahta babin, dan teuh lom ureuëng nyang meuteumé seupeurnam mak, li mayyitihima waladun au waladu ibnin au ikhwani min, au itsnani min ikhwatin wa akhawatin lima taqaddama fil ayataini. Dan nyang cok seupeurnam lom mak nyang sabit bagi manyét nyan ma. Li mayyitiha. Nyang sabit bagi manyét nyan ma, itu na aneuk. Hai manyét ma nyang meuninggai ka aneuk geuh. Nah, itu lé si manyét na ikeubah aneuk, jih inong jih agam. Atau lé si manyét itu na ikeubah cucoe bak aneuk agam, jih inong jih agam. Atau lé si manyét na ikeubah berbilang saudara, dua, dari saudara agam dan dari saudara inong. Dua daripada saudara agam dan saudara inong. Jeuet saudara agam bandua, jeuet saudara inong bandua, atau sidroe saudara inong, sidroe saudara agam. Nah, pokok jih, bila lé si maté na ikeubah berbilang saudara, lé mak seupeurnam. Ya. Tapi kat deungon teulikot bunoe. Di mak seupeulhèe bunoe. Meunyoe lé si maté hana aneuk, hana cucoe, hana berbilang saudara. Balik, bila lé si maté na aneuk, atau na cucoe bak aneuk agam, atau berbilang saudara, lé mak seupeurnam. Ya, boleh. Ya, meunan. Wa jaddatin. Tahta babin lom. Teuh lom tujoh droe. Nyang cok seupeurnam. Jaddatin. Li ummin, wa li abin, wa li abin. Jaddatin, nèk inong bagi mak dan bagi ayah. Nyoe nyang keupeuet, nah. Ureuëng nyang keupeuet, nyang peurtama ayah, cok seupeurnam. Nyang keudua, nèk agam. Nyang keulhèe mak nyoe. Nyoe nyang keupeuet. Jaddatin, nèk inong bagi mak dan bagi ayah. Kiban maksud? Nèk inong bagi mak bagi ayah kiban maksud? Nèk inong rot mak lé si maté dan nèk inong rot ayah. Ya, paham. Ya. Keupul nyan bèk enteuk, bèk nèk inong saboh mak saboh ayah enteuk. Nèk inong rot ma, macik rot ma. Nyan inong, nyan macik kan? Mami. Mami. Hana göt dah keu mami jih. Hana göt. Macik cit nyang göt. Basa Aceh. Basa Aceh. Mami. Sabab kon nyoe haba jahé biyôk beuh. Nyoe haba jahé. Kon jahé bak lôn, jahé bak gob. Leumah ilôn lôn kheun ata jahé gob sagai. Ya, bang. Ka keu pawang peulacur mami kheun. Keu pawang peulacur. Nyang inong, nyang inong. Mami kheun. Muphom? Tanda ureueng muphom. Ha, keu nyang lagot. Buka. Rawa Abu Dauda wa ghairuhu anil Mughirati. Telah merawi oleh Abu Dawud dan oleh lainnya Abu Dawud dari tariq Mughirah. Dari tariq Mughirah. Ya, maaf. Akan pun rawi oleh Abu Daud annahu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam a'tal jaddata sudusa, memberi ia Nabi akan keu sidroe nèk inong akan seupeuenam. Ha, nyoe kheun, nyoe hadih fi'li kheun. Nyoe lagèe nyoe hadih langsung buet. Langsung buet nyang neupeubuet Nabi. Ha, bah. Kiban? Lam fi'li. Qadha, qadha. Ha. Ya. Itamong lam fi'li. Sehingga hana iduek umum na apa. Ha, hai lah barakat, barakat hana iduek umum. Ya. Oh, sa Nabi tu'ata, Nabi, ya Nabi akan jaddata, akan keu nèk inong, Nabi akan seupeuenam. Nyan kon Nabi nèk inong keu seupeuenam, ya. Nabi seupeuenam keu nèk inong. Ya, ban. Ha? Pi nyang neupeunasab dua boh maf'ul. Maf'ul pertama, akhir tapeuduek. Maf'ul kedua, makhus. Ya. Meunan bayang-bayang teuingat lôn matai mah. Wa sayati anna lil jaddatis sudusa. Dan akan datanglah. Ha, keudeh. Bak masalah nèk inong keudeh ukeue. Akan datanglah bahwa bagi semua jaddati, semua nèk inong itu seupeuenam. Geumeukongsi semua geuh bak seupeuenam. Kon seupeuenam sapo. Nyoe seupeuenam sapo, na nam ka abéh. Nyan ba. Ya, ba. Ka. Jinoe ka jareueng, ka jareueng meuteumé le nèk inong. Ka jareueng meuteumé le nèk inong. Ka jareueng. Paleng-paleng na dua droe sagai tu. Nèk inong blah ma bak ayah, watèe nyan ka hana lé. Sabab meukawen ka teulat that tanyoe. Meukawen ka teulat-teulat that. Di ureueng awai umu 15 thon meukawen. Ureueng inong. 15 thon meukawen. Tinggai geuteumé eu cah geuh. Ya, ma. Alah. Ini nyang meucucoe ureueng teumé eu. Ya, ka. Wali binti ibnin ma'a binti sulbin. Wali binti ibnin ma'a binti sulbin. Dan seupeuenam lom. Nyoe nyang keulimong. Bunoe tujoh droe. Nyang keulimong. Dan seupeuenam bagi. Sidroe aneuk inong bak aneuk agam. Sidroe cucoe inong bak aneuk agam. Yang ada ia, sidroe cucoe inong bersama sidroe aneuk inong sulbi. Ha, ban. Lé si maté. Na ikeubah aneuk inong droe sidroe. Ha, nyoe teuntèe bicara hana aneuk agam. Alheuh nyan na cucoe inong bak aneuk agam sidroe. Ha. Ka? Ha. Keu sidroe cucoe, keu sidroe aneuk inong sulbi, ka lheueh likot. Seupeudua. Nyan, bah. Jinoe, keu sidroe cucoe inong bak aneuk agam, sabab na sidroe aneuk inong sulbi. Jadi, keu sidroe cucoe inong bak aneuk agam, seupeureunam. Sabab nyang geunaréh jih, nyang geunaréh jih, dua droe inong hana jeuet leubeh dua peureulèe. Nyang geunaréh jih. Dua droe inong hana jeuet leubeh dua peureulèe. Apakah dua droe inong bandua aneuk sulbi? Atau dua droe inong, sidroe sulbi, sidroe cucoe lagèe nyoe? Nah, sidroe inong aneuk sulbi, seupeudua. Sidroe cucoe inong, seupeureunam. Seupeureunam tambah seupeudua, dua peureulèe. Ya, malah. Nyang dari jih. Jadi, dua droe inong hana jeuet leubeh dari dua peureulèe. Apakah dua droe inong nyang berupa aneuk, atau dua droe inong nyang berupa saudara inong? Ya. Teuh dali. Bagi sidroe cucoe inong bak aneuk agam. Meunyoe na sidroe aneuk inong sulbi, keu cucoe inong, sidroe cucoe inong bak aneuk agam. Seupeureunam, liqadaihi, karena neuhuköm olehnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan demikian kadar. Ya, merawi akannya qadai. Merawi akannya neuhuköm oleh Nabi dengan demikian kadar, dirawi oleh Al-Bukhari daripada Tariq Ibni Mas'ud. Dari Tariq nyan. Hana meurumpok. Imam Bukhari ngon Ibnu Mas'ud hana meurumpok. Ureueng dudoe that Bukhari. Ureueng lheueh Imam Syafi'i. Nyang jeuet bak seutôt lam kitab, oh, rawahu Bukhari, hana ya. Pane rawahu Bukhari, Bukhari gohlom na. Ah, mana lagi? Na ureueng tanyong bak lôn. Na hadih neuriwayat lé Bukhari lam kitab Umm, lôn ngieng watèe. Lôn ngieng. Keupeue that lôn ngieng. Neupike lôn, peue tuha Bukhari ngon Syafi'i. Tuha Imam Syafi'i. Nyama. Nyama. Dan Bukhari Muslim, oh, ureueng mazhab Syafi'i. Ya, mana ni? Oke, ureueng mazhab Syafi'i. Ka. Wa sayati anna li banatil ibni ma'a binti sulbis sudusa. Dan akan datanglah bahwa sungguh bagi segala, semua cucoe inong bak aneuk agam, bersama sidroe inong, sidroe inong sulbi, itu bagi semua cucoe inong bak aneuk agam seupeureunam. Meunyoe na sidroe aneuk inong sulbi. Ya, meunyoe meunan, aneuk inong sulbi jikeubah lé si maté, keubah aneuk inong sulbi sidroe. Ka. Cucoe inong bak aneuk agam, jeuet sidroe jeuet leubeh. Sidroe seupeureunam, leubeh sidroe pih seupeureunam. Ya, ma. Nyoe bicara nyoe, nyoe bicara hana agam nyoe. Bicara hana keubah aneuk agam, hana keubah cucoe agam. Ya, meunyoe na aneuk agam, meunyoe na aneuk agam, cucoe inong hana meurumpok, hana suah na aneuk agam. Dua droe inong seuleubeh. Cucoe inong meunyoe hana agam, padub. Nah, jih keunaréh. Inong hana leubeh dari 2/3. Nah, jih garéh. Jadi 2/3 ka abéh icok lé aneuk seuleubeh, sabab na dua ai. Hana lé treun keu cucoe inong. Meunyoe hana agam tapeugah, meunyoe hana agam. Meunyoe na agam nyang 1/3 teuk treun dalam asabah. Ha, kan tinggai 1/3. Ha, meunyoe na cucoe agam ban agam 1/3 nyan treun keu cucoe. Ka sabab nyan berlaku lidzakari mislu hazzil unsayai, beh cucoe, beh direct cucoe bak 1/3 nyan. Ya, bana. Ka. Wa li ukhti, wa li ukhtin li abin, au akhawati li abin, ma'a ukhtin li abawaini, kama fi banatil ibni ma'a binti sulbi. Dan 1/6 fardu lom bagi ukhtin. Nyoe nyang keupadin. Keulimong, ah? Abun, jaddun, ummon, jaddatun. Peuet. Ah, bintu ibnin nyang keunam, ah. Dan 1/6 bagi sidroe syedara inong bagi saboh yah. Atau bagi ramé syedara inong bagi saboh yah. Beusama sidroe syedara inong bagi saboh mak, saboh yah. Ya, sebagaimana pada ramé cucoe inong ban agam beusama sidroe aneuk inong sulbi. Ya, ka. Artinya, aneuk inong sulbi ngon cucoe inong ban agam. Syedara inong seibu seubapak ngon syedara inong nyang saboh yah, nyan saban. Saban jalur pusaka. Ya, ban. Nyang geunaréh jih, dua droe ureueng inong hanjeuet leubeh dari 2/3. Nyang geunaréh. Ya. Sidroe aneuk inong sulbi 1/2. Tinggai jatah keu inong 1/6. No? Sidroe aneuk inong sulbi nyang na, nyang na. Ikeubah si maté sidroe aneuk inong sulbi. Icok jih 1/2. Tinggai jatah keu inong 1/6. Nyan nyang itreun keu cucoe. Cucoe inong ban agam, baik sidroe atau ramé. Ka. Bidang syedara inong lagée nyan cit. Sidroe syedara inong abawaini, saboh mak saboh ayah. 1/2. Tinggai jatah 1/6. Nyan yaitu keu syedara inong nyang saboh yah. Apakah sidroe jih atau ramé jih. Ya, ban. Oh. Hai wa li ukhtin. 1/6 bagi sidroe, syedara inong bagi saboh yah. Atau cit ramé jih, akhawatin. Ya. 1/6. Ma'a bersama, meunyoe lé si maté na ikeubah sidroe syedara inong saboh mak, saboh yah. Berarti sidroe syedara inong saboh mak, saboh yah, 1/2. Tinggai jatah keu syedara inong 1/6 nyang jitreun keu syedara inong saboh yah. Apakah sidroe jih atau ramé jih? Ya. Walil wahidi mi waladil ummi lima taqaddama. Dan sudus lom, seperenam. Fardu bagi. Nyoe nyang ketujoh. Seperenam fardu bagi wahid sidroe daripada aneuk mak, saudara saboh mak. Nah, seperenam meurumpok keu sidroe saudara nyang saboh mak, jeuet nyang sidroe nyan agam atau nyang sidroe nyan inong, walad, saudara saboh mak. Lima, karena ma yang dahulu ya ma ayat. Ma taqaddama ayat bunoe. Walahu akhun au ukhtun, ya. Nah. Walahu akhun au ukhtun falikulli wahidin minhumas sudus. Nah. Ya, ma. Ka. Berarti tapeugah ngon meunoe. Meunoe ka lheueh peugah sulus. Sulus. Seupeulhèe. Keu isnaini meunoe. Keu dua droe saudara saboh mak. Waladil ummi. Ya. Jinoe li wahidin bagi sidroe. Meunyoe meunan. Bagi saudara nyang saboh mak, la iyah. Baik jih agam atau inong. Meunyoe sidroe jih seupeuernam, leubeh daripada sidroe, artinya 'et dua u ateueh seupeurlhèe. Nyan ban. Nyan ban jatah pusaka keu saudara nyang saboh mak, la iyah. Ya, meunyoe sidroe seupeurnam. Leubeh pada sidroe, 'et dua u ateueh, nyan seupeurlhèe. Jeuet bagi-bagi seupeurlhèe. Nyoe dua bagi dua, limong bagi limong seupeurlhèe. Ya.